hinkhe norok MLA Assembly nukna Montri Sombolal chakma bo Greater Tipraland nangya kaisano Tipra tongnai Tipra ha tongnai chaubo hinkhe norok social media ni bisingti nukna Tripura ni sangmarok tabo Autonomous District Council chani tongmani hinkha jagao support khai tongo Montri Sombolal chakma hinkhe bo kaisa Tripura sinango kuno bagna musunya hinkhe amono kho baike bo support khlai tong hinkhe IPF tini MLA Shukla Choron nuatia bo MLA Sombolal chakma bo Greater Tipraland nangya ni sapro chupchap haina asugui tongo hinkhe norok joto muti tongo IPF ti slamjang mano Tipraland ni bagi slamjang mani hinkhe ka jaga wanti ki saitung ho botam ni bagi chupchap ngi tong ama ang saya kabangma borok lukurong saitungo hinkhe norok jaga nukna kabangma borok no comment khai salayo Sombolal chakma Tipraland nangya ni saitung pro nungba kulugono asugui tongo nakhetan bagi kuno saya ni borok nayo norok ni IPF ti rokhai Tipraland nanglia da tan bagi Bidhan Sabha kokti saya hai hini kabangma borok no sunglai tanglayo tamani himble IPF ti tabu bo bong ni party wa haimani karon ga Tipraland ni bagi ama kuno kasa party no kaham hani samani kogya haifana sungjen nugi tongmani ngakai tabuk Tipra motha rokai Greater Tipraland Tipra sarong ni bagi sani tongo kok no naragi Tipra sarong ni jebbu khano je sentiment no naragi amo to jis pano sani tu buthu tu laitung tabu Tipra sani hamkrani kok se engna nangnai joto no saimano minister robot borok rok se songi horu amne bagni borok rong ni bagino kaham kai samung khlanya nangnai public rong ni tom kaham tom hamya joto no saimano Tipra sarong ngaka tabu bo gri tongo hachak hatai tongnai tuiman nya maima se ya lama kaham gri cherai rok school ma poria o school pori nani jora ono rung srung nani jora ono hogrok maklayo tainorok joto khnajak tabu addition budget bo only 2% si amo bai bo Tipra sarongni hamkrai khlaimanai amoni bagino Tipra sa sijang nukjak rok borok tabu Greater Tipraland chanu hunui chung saimano tai borok bo sao jesapanang thung tabu Tipra sani hamkrai engkhaino payo amsuno tinin video hambai